Baengh orn njaanx. Good afternoon. Longc hnyouv zipv mbuo yietc zuangx bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh orqc. Ih hnoi mbuo gapv zunv naaiv maaih mienh muoz-doic yiem go daaih nyei fai? Mbuo maaih kaeqv mienh nyei fai? Kaeqv fai saan yaac duqv nyei lorqc, sux yaac duqv nyei. Any first time visitor, any guest? Maaih oc. Mbuo mienh naaiv nzengc gorngv yietc nzunc nor maaih deix nyaiv nor, ninh mbuo yaac mv gaengh oix laengz zuqc zuov dangh. Ninh mbuo zinh, yie zinh ndaangc mv baac nyaiv lorqc, ih zanc nor mv nangc, mv nangc haaix. Ok, mbuo baengh orn nyei bun mbuo zipv mbuo ganh orqc, mbuo yietc zungv wuov mbuo ganh hmuangx doic bieqc daaih juangc ceng Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo gapv hnyouv daux gaux liuz mbuo juangc ceng Tin-Hungh, bun mbuo nzingc nzingc nyei hnyouv orqc, mbuo nyei phone lorqc haaix, zorqv bungx bun ninh daic mingh. Laengz zingh orqc, mbuo daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dorh ziec Tin-Hungh, dorh ziec Ziouv meih, bun yie mbuo aengx duqv gapv zunv naaiv, bun yie mbuo aengx daaih nqaang daaih naaiv juangc jienv, mbenc yie mbuo hnyouv, mbenc yie mbuo sin, mbenc yie mbuo lingh wuonh oix ceng Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv Singx Lingh meih zoux gong yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo haih duqv juangc jienv haih fu-sux Tin-Hungh, haih ceng Tin-Hungh. Ziouv aac, longc jienv nyei bun yie mbuo nyei hnyouv. Ziouv aac, yie mbuo se gorngv hnyouv mv henh, ceng Tin-Hungh ziouc haiz mengh baeqc. Ziouv aac, tov Tin-Hungh meih bun yie mbuo hnyouv henh yaac bun yie mbuo la'kuqv diuh diuc norm ziangh hoc. Dorh ziec Tin-Hungh oc. Yie mbuo juix norm ziangh hoc bun Ziouv, yie mbuo dengv Yesu yie mbuo daux gaux. Aamen. Baengh orn njaaux oc, hnangv nor mbuo yietc zungv aengx duqv bieqc daaih juangc jienv ceng Ziouv. Hnangv nor mbuo lomh nzoih souv jiez sin daaih mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh oc. Mbuo nyei, mbuo, mv gaengh mbuo nor, yie zuqc heuc gauh hlo diqv dien. An fatv nyei ngaatc zuqc mun, nyaah mv henv. Haih bungx ndiev maengx deix dangh oc, aengx faix diqv dien nor, ok. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, lomh nzoih daaih ceng Tin-Hungh. Lungh ndorm nziouv baaux nzung ceng Ziouv, ninh ziouc a'hneiv muangx haic. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, maaih en ceix caux domh qaqv. Buoqc dauh se Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, mbuo hnamv haic nyei. Zeiz gunv hmuangx daaih torngv ninh, zuiz-mienh mangc yaac mangc maiv buatc Tin-Hungh nyei dongh njang-laangc. Kungx ninh ganh hnangv cing-nzengc, maiv maaih haaix dauh hnangv ninh, dongh qaqv caux oix fim, zungv dunh yunh nzoih nzengc. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, lomh nzoih daaih ceng Tin-Hungh. Lungh ndamv lungh ndau beiv caux koiv, nyungc-nyungc ga'naaiv ceng ninh. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, maaih en ceix caux domh qaqv, buoqv dauh se Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Ih hnoi dongh zien baengh orn hnoi, ganh guangc nzengc yie zungv kuonx hnyouv nyei sic, dongh hnyouv liepc fiem, fongc horc hnyouv mbuo nzengc Ziouv, longc cing-nzengc hnyouv maiv maaih uix, puix duqv Yesu nyei njang-laangc. Yie oix baaux naaiv baengh orn nzung, gengh kungx muangx jiex hnangv lungh zaangc nyei qiex. Yiem hnyouv baaux cuotv buoz gouv qiex dongh dangx baaux, zorqv jienv baaux benx diuh singx nzung. Ih hnoi yie za'gengh dor-ziec, yie oix dor-ziec Ziouv nyei en, weic zuqc Ziouv Giduc korv-lienh hnamv yie. Laengz siec ninh maengc weic njoux yie yiem loz-cuotv, leiz nduqc zoih youh wuov dauh mienh, nzuonx taux Ziouv Yehowa wuov. O yie Ziouv Yehowa, dongh yiem lungh kungx maaih tin-dorngh wuov, tov paaiv Ziouv nyei Singx Lingh daaih caux yie yiem, zanc yiem yie nyei hnyouv gu'nyuoz, zanc-zanc yiem yaac orn yie hnyouv. Tin-dorngh nyei zaangc Diex zien korv-lienh yie, zorqv nyanc hopv lui-houx loz-haaix bun yie. Yie yietc liuz fu-sux ninh, zien suonc hnyouv muangx ninh. Ninh zunc gen njaaux yie zouv miev sueih ninh buonc. Yie maaih nzauh heix ih hnoi Ye-ho-waa goux yie, hnangv gouv yunh nyei Ziouv. Yie maiv buangh zuqc haaix nyungc cing. Ninh bun yie guei duqv yiem longx haic nyei qangx. Yie hiuv ninh yiem wuov diuh kuh yiem nyei wuom-hlen. Ninh bun yie nyei lingh wuonh fingx jiex daaih. Weic ninh ganh nyei mbuox ninh yienc yie yangh diuh kuv jauv. Weic ninh ganh nyei mbuox ninh yienc yie yangh kuv jauv. Yienc yie yangh naaiv kuv jauv. Yie mv baac yangh jauv yiem daaih wuov diuh ndoh. Wuov diuh beiv yiem ndoh, yie maiv gamh nziex. Maaih haaix nyungc ndongc orn weic zuqc Ziouv dongh yiem. Ziouv nyei jauv yaac ndaangc nauc zuqc orn yie nyei hnyouv. Yie yangh jauv yiem daaih nyei wuov diuh beiv yiem ndoh, zungv maiv gamh nziex hnyangx orqc, weic zuqc Ziouv caux dongh yiem. Ziouv nyei biaav mbiauh ndaangc nauc zungv orn yie nyei hnyouv. Ziouv zungv orn yie nyei hnyouv. Yiem win-wangv nyei nza'hmien, Ziouv beiv hnaangx bun yie. Mbenc yangh hopv daaih coi, mbenc yangh hopv daaih coi. Meih Ziouv oix longc youh dorh jienv yie m'nqorngv. Meih bun yie nyei yienh buangh nzengc, buangh nzengc. Yie se maaih en ceix, maaih oix fim gan meih. Yie cingx daaih yietc liuz yiem Ye-ho-waa nyei singx biauv. Yie ziouc yietc liuz juangc yiem Ye-ho-waa nyei biauv. Yietc liuz yiem ninh nyei biauv. Ok, zeiz duqv, laengz zingh mbuo taux jienv souv, laengz zingh oc. Norm ziangh hoc mbuo daux gaux, dongh wuov fongc horc deix cuotv oc. Dongh wuov mbuo fongc horc nyei cuotv. Ok, mbuo daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en. Ziouv hnoi-hnoi goux jienv yie mbuo, Ziouv nyei naamh nyouz. Maiv gunv yiem haaix mingh haaix, Ziouv ziouc goux jienv. Ih hnoi tengx Ziouv nyei hnoi bun yie mbuo duqv nzuonx daaih juangc jienv yiem naaiv. Baaux nzung ceng Ziouv, taaih Ziouv taux ndaamv-dingh. Yie mbuo lengc jeiv nyei oix fungx yie mbuo dongh Ziouv ceix bun yie mbuo nyei zinh nyaanh, yie mbuo maaih daaih duqv daaih longc nyei, yie mbuo oix fungx nzuonx bun Ziouv. Yaac tov Ziouv dorh jienv, yaac tov Ziouv goux jienv bun yie mbuo bun nyei se bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix fongc horc yiem Ziouv nyei nza'hmien. Tov Ziouv tengx yie mbuo. Ziouv aac, laengz zingh oc. Ih zanc dongh yie mbuo maaih nyei, yie mbuo yaac a'hneiv fungx bun meih. Dongh yie mbuo mv maaih nyei, qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh aengx ceix bun yie mbuo maaih daaih longc, aengx maaih daaih fungx bun meih. Ziouv Tin-Hungh aac, naaiv deix zinh nyaanh longc zoux Ziouv nyei gong, tov Ziouv dorh jienv bun yie mbuo longc horpc yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, ei Ziouv Tin-Hungh nyei eix, bun maanc mienh haih duqv sienx Ziouv, yaac bun maanc mienh duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv aac, laengz zingh oc. Ih zanc yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie tov fongc horc yie caux yie nyei sin bun Ziouv Yesu. Ninh daaih tengx yie nduqc zuiz. Ninh korv-lienh yie, ninh bun njien-youh baengh orn. Dorh yie nyei maengc, ninh yaac dorh jauv yie mingh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv. Yesu bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Tov koi nqoi hnyouv gaengh kaux Tin-Hungh nyei en, fungx ganh nyei maengc, tov ceix baengh orn bun mbuo. Maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun zuangx lungh ndiev mienh za'gengh ceng Ziouv nyei mengh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv. Yesu bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Ziouv Yesu hnamv mbuo, bun Singx Lingh yiem mbuo hnyouv, tengx yie caux meih dongh hnyouv njien-youh, hnamv tin-dorngh nyei fin-mienh. Mbuo yiem zaangc Diex nza'hmien, dongh hnyouv dongh eix daux gaux. Buangh nyei naanc zingh yie gorngv mbuox Ziouv, hiuv duqv Ziouv gengh ceix en. Buangh zuqc caqv-bouc wuov hnoi, Ziouv aengx bun mbuo hiuv duqv, bun mbuo goiv hnyouv wuov mueiz liouc cuotv, tengx mbuo ging jienv ei Ziouv. Taux ziangh hoc mbuo leih doic, wuov zanc Ziouv haih hnyouv hmuangx, kouv taux ndoh yie hnyouv yaac maiv hnamv, hnamv jienv aengx haih duqv buangh. Yesu laengz jienv aengx daaih, zipv sienx ninh nyei naamh nyouz. Mbuo mienh ging hnyouv nyei ganh zunc doz, bun mienh hiuv naaiv kuv fienx. Njien-youh nyei hnoi oix taux, sienx nyei zuangx mienh ging hnyouv, lomh nzoih guei njiec zipv Ziouv Yesu, gan Ziouv faaux taux tin-dorngh. Aengx oix tov mbuo yietc zungv caux jienv souv jienv baaux nzung. Ninh mbuo ganh maiv qiex, maiv qiex. Qiex maaih nyei mv baac mv mbui. Qiex maaih nyei mv baac mv mbui. Yie oix maaih hnyouv weic ceng Tin-Hungh, oix maaih cing-nzengc nyei hnyouv, dongh Ziouv Yesu liouh nyei buoz nziaamv haih nzaaux nzengc yie nyei hnyouv. Yie oix zoux hnyouv suonc nyei mbuoqc-ziouv, zoux Yesu nyei singx dinc, bun yie kungx haih Yesu nyei waac, kungx maaih Yesu ganh gunv. Yie oix zoux hnyouv cing nyei wuonh nyei, maaih sienx fim hnamv zien leiz, maiv maaih haaix nyungc haih zoux bun yie nqaeqv nduqc yiem hnyouv nyei Ziouv. Goiv fiem yienh ei duqv siang-nyungc zeiz, maaih oix fim daaih buangh nzengc, duqv nyunc nzoih nzengc, cing-nzengc longc haic, hnangv Yesu nyei hnyouv nor. Tov Ziouv ceix bun meih nyei fiem-fingx yiem yie nyei hnyouv gu'nyuoz, yiem wuov fiev jienv Ziouv nyei singx mbuox, dongh heuc hnamv mienh nyei Ziouv. Muoz-doic gunv daaih hmuangx naaiv singx nzung haih horpc hnyouv. Naaiv nzung maaih eix leiz bun yie hnyouv jangx Tin-Hungh. Naaiv diuh nzung ei se gorngv taux Tin-Hungh, bun Ziouv tov taux bun Tin-Hungh orn hnyouv. Ceng Ziouv tov taux duqv Tin-Hungh orn hnyouv. Yietc zungv mienh njien-youh, Ziouv hnamv mbuo maaih dingx laaih. Dauh dauh fungx ziangh maengc, Ziouv Giduc zoux Njoux Ziouv. Naanc jienv laaih biei zungv maaih huin nqaang nzuonx, zunc dingc sienx fim mbuo nyei nduqc dauh Ziouv. Zunc dingc sienx fim mbuo nyei nduqc dauh Ziouv. Muoz-doic, yie mbuox meih, maaih maiv mienh korv-lienh meih, kungx maaih Tin-Hungh hnangv haih njoux mbuo domh zuiz-mienh. Zanc-zanc oix zuqc bun Tin-Hungh zoux hungh, sienx longx Yesu maiv zoux zuiz nyei nouh. Sienx longx Yesu maiv zoux zuiz nyei nouh. Oix zuqc ceng Tin-Hungh, ninh hnamv mbuo cingx njien-youh. Giduc maaih hatc maaz bun Singx Lingh yie orn hnyouv. Ziouv caux yie yiem, yie ziouc dorh ziec meih. Yie tov Singx Lingh bun yie maaih hatc maaz. Yie tov Singx Lingh bun yie maaih hatc maaz. Laengz zingh oc, zeiz-doh, laengz zingh, nzung. Daan gorngv mi'aqv, mbuo maaih gan sin nyei fon mbuo la'kuqv mv gaengh bungx faix nor, mbuo bungx faix mingh norm ziangh hoc mbuo zipv mbuo nyei fin-saeng dorh Tin-Hungh nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv oc. Good afternoon, baengh orn nyei njaaux. A'hneiv nyei zipv mbuo yietc zungv yiem go yiem fatv bieqc taux Ziouv nyei singx dinc ceng Tin-Hungh. Mbuo a'hneiv nyei fai? A'hneiv yietc zungv gorngv, Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh za'gengh longx haic. Laengz zingh mbuo dorh nzung nyei guanh oc, dorh duqv longx haic. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, dorh ziqc mbuo nyei Ziouv, mbuo Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo yiem Ziouv nza'hmien haaix zanc aah, mbuo horpc zuqc maaih njien-youh hnyouv, mbuangv nzengc hnyouv oix ceng mbuo Tin-Hungh, taaih mbuo Tin-Hungh, zeiz nyei fai? Zeiz gorngv Aamen oc. Ih hnoi nyei Ging-Sou yie gorngv taux hoc dauh gorngv longx hngongx nyei butv-zoih mienh fai rich fool. Mbuo mangc gaax hngongx nyei butv-zoih mienh oc. Butv-zoih mienh aeqv, zoux haaix nyungc hngongx nyei aqv? Kuh yiem kuh nyanc ndongc naaic butv-zoih, haaix nyungc maaih nzoih aqv? Weic haaix diuc Ziouv Yesu gorngv butv-zoih mienh hngongx? Yiem mv yiemc Ging-Sou gu'nyuoz, dangh mbuo doqc jienv mingh naaic mbuo bieqc hnyouv ninh eix leiz oc. Mbuo maaih Ging-Sou koi daaih caux jienv mangc oc. Ging-Sou ndaauv deix nyei oc. Ndaauv deix nyei. Lugaa Sou 12 zaang 13 lorz 21. Yiem wuov guanh mienh maaih laanh mienh gorngv mbuox Yesu, Fin-Saeng aah! Tov mbuox yie nyei gorx zorqv yie nyei die paaiv bun yie nyei buonc jaa-dingh bun yie oc. Yesu dau ninh, Youz aah! Haaix dauh orn yie zoux bun-zorng mienh? Zorqv meih mbuo nyei jaa-dingh ga'naaiv bun nqoi. Yesu gorngv mbuox zuangx mienh, Oix zuqc faix fim, maiv dungx zoux hnyouv hlo mauv haaix nyungc. Maiv gunv ndongc haaix butv-zoih, zien maengc maiv zeiz yiem naaiv deix ga'naaiv. Yesu ziouc gorngv naaiv diuh waac-beiv mbuox ninh mbuo, Maaih dauh butv-zoih mienh maaih lingh deic longx haic, zuangx duqv ga'naaiv camv. Naaiv dauh butv-zoih mienh hnamv daaih, Oix zuqc hnangv haaix nor zoux mv bei? Yie siou daaih nyei ga'naaiv yie maiv maaih dorngx dapv duqv njiec. Ninh aengx hnamv cuotv, Aav, yie oix zuqc caeqv nqoi yie nyei loz-lamz, aengx ganh zoux gauh hlo, ziouc zorqv yie nyei laangh ziqc caux yietc zungv siou daaih nyei ga'naaiv dapv jienv. Ninh aengx hnamv daaih, Aav, yie maengc longx haic aqv. Nyungc-nyungc longx nyei ga'naaiv yie maaih gaux nyanc gaux hopv ziex hnyangx. Yie kungx bueix jienv nyanc, bueix jienv hopv, njien-youh a'nziaauc hnangv. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Ga'naaiv hngongx aah! Ih muonz meih oix zuqc daic aqv. Meih siou daaih liouh meih ganh longc nyei ga'naaiv, naaiv nzunc oix benx haaix dauh nyei? Yesu gorngv setv mueiz waac, Haaix dauh kungx oix siou jienv ga'naaiv camv liouh ninh ganh longc, se hnangv wuov dauh butv-zoih mienh, hngongx mienh nor, ei Tin-Hungh mangc ninh se mienh jomc mienh. Ziouv aac, yie dor-ziec Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv, bun yie mbuo yiem Ziouv nza'hmien oix muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv koi yie mbuo laanh laanh mienh nyei hnyouv, koi yie mbuo m'normh haih muangx duqv haiz Ziouv nyei sing-qiex. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie, Ziouv meih nyei bou, taan Ziouv nyei waac. Yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo duqv doqc liuz, mbuo mangc deix Ging-Sou nyei waac-nyouz oc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Ziouv Yesu yiem zuangx mienh nyei nza'hmien nyei ziangh hoc gorngv jienv waac, maaih laanh mienh cuotv daaih naaic taux Ziouv Yesu oc. Mbuo mangc gaax dauh mienh gorngv nyei waac hnangv nor oc. Mbuo mangc gaax jiez gorn waac, mbuo nyei maengc caux ga'naaiv maiv zeiz mbuo ganh nyei, benx Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh bun mbuo ziux goux naaiv deix ga'naaiv, dongh mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc. Mbuo dorh-dekc zien sic weic zuqc mbuo ganh oix gunv mbuo ganh nyei maengc caux mbuo nyei ga'naaiv. Naaiv se benx jiez gorn nyei waac. Yie nzutv zunv nyei waac, dongh jiez gorn nyei waac, se benx nzutv zunv nyei waac dongh naaiv. Mbuo mangc gaax da'yietv ginc oc. Hnangv jang yie jiez gorn mbuox mbuo nor, Ziouv Yesu yiem zuangx mienh nyei nza'hmien gorngv jienv waac nyei ziangh hoc, maaih laanh mienh cuotv daaih gorngv, Fin-Saeng aac, tov meih zorqv nyei gorx nyei jaa-dingh ga'naaiv fai nyei domh mienh ga'naaiv daaih bun nqoi dongh yie horpc zuqc duqv nyei buonc. Dongh wuov laanh mienh tov Yesu tengx ninh bunh zorng, tengx ninh bunh jaiv ninh nyei sic. Naaiv mbuo mangc gaax da'yietv yiemc oc, seek a judgment oc, mbuo gorngv lorz paaiv jaa-dingh nyei mienh. Mbuo mangc taux paaiv jaa-dingh nyei mienh se da'yietv nyungc, ninh ganh nyei hnyouv haiz nzauh haic, yaac hnamv daaih Yesu haih tengx ninh bunh jaiv ninh nyei sic. Mbuo zorqv daaih mangc gaax, dongh mbuo ziangh seix nyei ziangh hoc, mbuo gorngv yiem naaiv lungh ndiev, yiem naaiv baamh gen, dongh biauv-ziouv ong fai biauv-ziouv gux, mbuo gorngv benx die benx maa, yiem naaiv lungh ndiev seix zaangc ninh mbuo zornc nyei jaa-dingh, zornc daaih nyei ziangh hoc, dongh ninh mbuo guei seix nyei ziangh hoc, ninh mbuo nzauh, nzauh heix hitv deix ninh mbuo dorn, ninh mbuo sieqv, ninh mbuo fu'jueiv haih mborqv jaax nzaeng jaa-dingh, nzaeng ga'naaiv. Naaiv yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, ninh mbuo, mbuo gorngv heuc living trust fai the living will fai trust naaiv, ninh mbuo tengx maaih janx tengx paaiv jaa-dingh, dongh ndaangc ninh mbuo nzuonx seix ziangh hoc, ninh mbuo zoux ziangx paaiv jaa-dingh nyei daan. Mbuo gorngv living trust fai dongh naaiv paaiv jaa-dingh nyei daan. Ninh mbuo zorqv bunh paaiv ziangx lorz sic mienh, tengx bunh jaiv sic nyei mienh, mbuo gorngv benx attorney oc. Meiv Guoqv deic-bung mbuo gorngv caengx sic nyei mienh fai tengx paaiv sic nyei mienh, mbuo heuc arbitration fai mediation oc, mediation. Dongh deix i joux waac tengx bunh zorng nyei mienh, bunh jaiv sic nyei mienh. Se gorngv mbuo maaih jaa-dingh hoz nyei mienh yiem naaiv deic-bung, mbuo guei seix ziangh hoc mbuo mv oix bun mbuo fu'jueiv mborqv domh jaax guangc maengc, mbuo zuqc maaih mbuo gorngv paaiv sic daan, bunh zorng nyei daan liouh jienv. Gaax hingv mbuo domh mienh guei seix mingh ziangh hoc nor, mbuo zorqv deix sou daaih bunh jaiv, fu'jueiv mv zuqc nzaeng jaax mborqv jaax, laaix domh mienh nyei jaa-dingh wuov nyungc. Dongh naaiv dauh Yesu yiem mienh camv nza'hmien ninh cuotv daaih ninh gorngv mbuox, Fin-Saeng aac, tov meih tengx yie bunh jaiv nyei sic. Dongh nyei die nyei maa maaih nyei jaa-dingh, yie nzauh heix hitv deix nyei gorx nzaeng nzengc. Heuc Ziouv Yesu tengx ninh bunh jaiv kang sic. Naaiv se da'yietv ginc orqc. Da'nyeic ginc, mbuo mangc taux Yesu dau, Youz aah! Haaix dauh orn yie zoux buonv-zorng mienh, zorqv meih mbuo nyei jaa-dingh ga'naaiv bun nqoi. Yie zoux jienv norm gong nyei ziangh hoc, maaih mienh deix buangh zuqc sic, maaih deix yie zuqc mingh yiem hlen muangx, maaih deix laaix ninh mbuo ndau, maaih deix laaix biauv, maaih da'hauv nyei jauv cuotv daaih, oix zuqc bunh jaiv deix sic. Maaih ziex kangv haih bunh jaiv, mingh taux ninh mbuo gorngv, Yie longc mbuoqc naaiv, wuov dauh gorngv longc mbuoqc wuov, bunh jaiv mengh baeqc. Yie gorngv, Aqc haic, meih mbuo zuqc mingh hungh jaa wuov gorngv. Hungh jaa haih tengx mbuo paaiv. Se gorngv dangh yie paaiv daaih mv horpc nor, mbuo ndaam jienv ndiangx-ndonx daaih, yie gamh nziex haic oc. Yie gorngv hnangv nor, ninh mv haih tengx mbuo paaiv jaa-dingh, mv haih tengx mbuo bunh zorng. Mbuo zuqc mingh hungh jaa wuov paaiv, hungh jaa tengx dunx. Hungh jaa dunx baac, dongh dauh paaiv sic jien ninh mingh mi'aqv, dongh dauh mbuo zien duqv yiem hlen mienh tengx paaiv daaih. Ninh gorngv dauh mienh naaic hnyouv baengh aqv, ninh bouc wuov dauh, ninh bouc wuov dauh paaiv daaih bun yie mv horpc naaic, hitv deix ninh qiex jiez oc. Weic hnangv nor mbuo Ziouv Yesu ganh ninh zoux domh fin-saeng, ninh zungv gorngv, Yie mv haih tengx mbuo paaiv mbuo jaa-dingh. Mv maaih dauh orn yie daaih tengx mbuo paaiv jaa-dingh oc. Da'nyeic kang, beware of covetous oc. Mbuo gorngv faix fim maiv dungx zoux hnyouv hlo. Faix fim maiv dungx zoux hnyouv hlo. Mbuo buatc nyei fai? Meih buatc nyei fai? Yesu gorngv mbuox zuangx mienh oix zuqc faix fim, maiv dungx zoux hnyouv hlo. Mauv haaix nyungc, maiv gunv ndongc haaix butv zoih, zien maengc maiv zeiz yiem naaiv deix ga'naaiv. Ziouv Yesu heuc mbuo maiv dungx zoux hnyouv hlo, mv dungx mueic jieqv mienh nyei ga'naaiv. Mbuo mangc ga'naaiv nyungc zeiv, buonv-zorng mienh mv horpc, meih buatc naaiv nyei saah? Maaih dauh duqv diqv dien hnangv, maaih dauh ndaam zungv maiv dongz. Nqa'haav dauh hopv jienv ninh nyei faix daaih, ninh guinh nqaang qiex jiez jienv aqv. Hnangv nor haaix zanc ninh zungv ndaam ga'naaiv guaiv dauh aqv. Mbuo mangc gaax, mbuo gorngv buonv-zorng nyei sic naaiv mv hungh hec, paaiv jaa-dingh naaiv mv hungh hec. Yie buatc mingh gemh nyei jauv, mingh gemh nyei jauv. Janx-Meigaa buonv duqv orv daaih naaic, ninh mbuo mv buonv-zorng. Mv baac mbuo mienh juangc jauv mienh buonv daaih oix zuqc buonv-zorng. Buonv-zorng hnangv nor, ninh mbuo bun daaih an jienv wuov i mbuoqc, i mbuoqc ga'naaiv, fai buo mbuoqc, maaih loz-hnoi mbuoqc gunv zorqv ndaangc nor. Mv baac maaih zorqv hnaengx jienv nzuonx mingh, diex hnoi haiz waac gorngv dongh mbuoqc naaic gauh camv ninh hnaengx nyei mi'aqv nor. Yie mbuox mbuo maiv haih hungh hec buonv-zorng nyei sic. Mbuo oix baengh nor zuqc maaih janx gorngv kilo nor wuov daaih nziang, weight scale wuov. Mbuo zuqc dorh daaih nziang liuz nor, mv kuei haaix bung aqv. Se gorngv m'zing gu'nyuoz mangc nor, maaih bung gauh camv, maaih bung gauh zoqc aqv. Da'hnangv nor, mbuo mienh nyei hnyouv naaiv aqc haic hnangv nor. Ziouv Yesu ganh hnangv ninh zungv tengx baamh mienh buonv-zorng oc. Yesu gorngv diuh gouv, ndeic nyei gouv oc. Muangx mbuo gorngv taux zoux liangx-ndeic nyei gouv oc. Ninh ziouc gorngv diuh waac-beiv gorngv taux wuov dauh butv-zoih mienh naaiv. Yesu ziouc gorngv naaiv diuh gouv, Maaih dauh butv-zoih mienh maaih lingh deic, zuangx duqv ga'naaiv camv. Naaiv dauh mienh hnamv daaih oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Yie maiv maaih dorngx dapv duqv njiec. Ninh aengx gorngv, Yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Yie caeqv nqoi yie nyei loz-lamz, aengx ganh zoux gauh hlo, ziouc dapv duqv yie nyei laangh ziqc njiec. Wuov dauh butv-zoih mienh, Ziouv Yesu gorngv waac-beiv gorngv taux wuov dauh butv-zoih mienh. Ninh gorngv ninh maaih liangx-ndeic camv, gaengh zuangx camv. Ninh nyei loz-lamz dapv maiv njiec aqv, oix zuqc hnangv nor zoux. Ninh hnamv mingh hnamv daaih, ninh gorngv, O, yie zuqc caeqv nqoi nyei loz-lamz ganh gopv norm gauh hlo, dapv duqv gauh camv. Ninh nyei hnyouv, Ziouv Yesu gorngv ninh nyei hnyouv hlo haic. Ninh hnyouv oix duqv gauh camv, duqv gauh camv, duqv gauh camv. Ninh nyei hnyouv se maaih mauv nyei hnyouv wuov nyungc. Hnangv nor Ziouv Yesu daaih gorngv taux mv deix waac oc. Ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, I have a good life nor, yie maengc longx haic. Dongh dauh butv-zoih gorngv, ninh aengx hnamv daaih, Aav, yie maengc longx haic aqv. Nyungc-nyungc longx nyei ga'naaiv yie maaih gaux nyanc gaux hopv ziex hnyangx. Yie kungx bueix jienv nyanc bueix jienv hopv, njien-youh a'nziaauc hnangv. Haiz nyei fai? Dauh butv-zoih mienh ninh gorngv, Yie za'gengh maengc longx haic. Mbenc daaih nyei maaih ziex hnyangx nyanc yiem wuov ndaangc maengx zuov jienv, yie mv zuqc nzauh. Maaih ziex dorh mienh yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung zoux gong kouv nyei, ninh mbuo zanv jienv zanv jienv caux siou jienv, mbuo gorngv retirement wuov. Taux dingh gong nyei hnoi liuz mbuo mv zuqc zoux gong aqv, duqv nyanc duqv hopv aqv. Mv baac yiem yiemc Ging-Sou, mv dauh Ziouv Yesu gorngv dauh butv-zoih mienh naaiv se ninh za'gengh maaih camv haic. Ninh hnamv daaih ninh maaih gaux nyanc gaux hopv aqv yiem ninh seix. Ninh mv zuqc nzauh aqv. Mv zuqc nzauh ninh nyei maengc, mv zuqc nzauh zinh nyaanh, mv zuqc nzauh nyungc-nyungc ga'naaiv, nyungc-nyungc ninh maaih nzengc. Mv baac mbuo mangc gaax oc, Ziouv Yesu hnangv nor gorngv oc, Your life is ending tonight. Meih nyei maengc ih muonz daic aqv. Ziouv Yesu gorngv, Butv-zoih mienh aac, meih ih muonz meih daic aqv. Meih hnangv nor zoux. Tin-Hungh mbuox butv-zoih mienh, Ga'naaiv hngongx aac, ih muonz meih oix zuqc daic aqv. Maiv zeiz njang hnoi, maiv zeiz dieh hnyangx, mv baac ih muonz meih zuqc daic aqv. Meih siou daaih nyei ga'naaiv benx haaix dauh nyei? Hnangv jangx yie gorngv mbuox mbuo nor, se gorngv Meiv Guoqv deic-bung naaiv, se gorngv mv mbenc longx nor, mbuo mv maaih naaiv bunh zorng nyei daan nor, taux guei seix hnoi naaic, za'gengh deix jaa-dingh fu'jueiv mborqv benx domh jaax wuov nyungc. Maaih deix ziex dauh zuqc guangc maengc, mv gorngv go mv gorngv fatv. Yie hiuv duqv maaih ziex buonc mienh hnangv nor. Laaix domh mienh yie ndortv mingh nyei hnoi, maaih deix zuqc guangc maengc wuov nyungc. Weic naaiv hnangv nor Ziouv Yesu daaih gorngv, Butv-zoih mienh aac, ih muonz meih daic aqv. Meih siou daaih nyei ga'naaiv haaix dauh longc? Mbuo hiuv duqv mbuo nyei maengc nyei fai? Yiem naaiv mbuo hiuv nyei fai? Ziouv Yesu ganh gorngv, Ziouv Yesu hiuv duqv dauh dauh laanh laanh mienh nyei maengc. Mbuo cuotv seix taux mbuo guei seix nyei hnoi, Ziouv Yesu ninh mangc jienv gorngv, ninh hiuv duqv nzengc. Mv baac mbuo baamh mienh mbuo mv hiuv. Mv baac Ziouv Yesu hiuv duqv mbuo taux nqa'haav laai nzunc qiex, Ziouv Yesu yaac hiuv nyei. Ziouv Yesu buatc nzengc laanh laanh mienh nyei hnyouv, laanh laanh mienh nyei maengc. Mbuo mauv mueic jieqv fai ceng-hlo fai mbuo hnyouv longx, hnyouv suonc, hnyouv ndaauv nyei mienh, Ziouv Yesu ninh hiuv duqv nzengc. Dongh dauh mienh siou daaih nyei ga'naaiv za'gengh camv haic. Weic ninh ganh hnangv, weic ninh ganh butv zoih, weic ninh ganh butv zieqv, weic ninh ganh kuh yiem, weic ninh ganh duqv longx hnangv. Ziouv Yesu gorngv, Ga'naaiv hngongx aac, ih muonz meih daic aqv. Haaix dauh longc meih nyei ga'naaiv? Mbuo Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo daaih cuotv seix ziangh hoc mbuo yaac mv dorh yietc nyungc daaih. Mbuo domh mienh, zoux maa nyei mienh, zoux m'sieqv dorn nyei mienh, mbuo yungz dorn yungz sieqv cuotv ndau daaih buatc dangh nzoih jiem-limc fai? Haaix dauh buatc? Dangh nzoih nzengc jiem-limc, zuqv nzoih siang-la'houx, nyatv nzoih taaih daaih fai? Haaix dauh zoux maa mienh yungz fu'jueiv buatc qiex fai? Zoux maa mienh haaix dauh buatc gu'nguaaz ndortv ndau daaih laengh gaengv nyei mv maaih nyungc, haaix dauh buatc jiex? Sung buatc seix, dauh dauh zoux maa mienh buatc oc. Hnangv nor Ging-Sou daaih gorngv mbuox mbuo, mbuo daaih baamh gen nyei ziangh hoc mbuo mv dorh yietc nyungc daaih. Taux mbuo guei seix nyei ziangh hoc mbuo yaac mv dorh yietc nyungc mingh. Zeiz hnangv. Ninh yietc nyungc aqv, mv duqv dorh mingh. Mv baac mbuo baamh mienh korv-lienh haic, mingh maaiz lui-houx daaih bun ninh zorng jienv zuqv jienv. Maaih deix gorngv korv-lienh haic, gaatv deix nyaanh daaih dapv jienv ninh nzuih. Maaih deix aengx gorngv korv-lienh haic, ninh ziangh seix zoux gong kouv, benx haic butv zoih haic, mbuo dorh deix 10,000 nyaanh mingh nzuiz jienv ninh nzunc dauh ndiev, ninh dorh mingh nor. Mbuo mv bingx longx, mbuo nzuiz jienv, mbuo a'hneiv haic nzuonx mingh dangh wuov maengx yiem zouh gemh nyei janx wetv cuotv daaih zorqv mi'aqv. Mbuo laaic duqv, haih duqv nyei nor. Mbuo maaiz zoh longx, maaiz 10,000, 20,000 nyei zoh, mbuo gorngv longx haic, haaix dauh daaih taux maaiz buoz ceng haic, ninh za'gengh duqv zoh duqv betv longx, mbuo nzuonx mingh hitv deix ninh zouh gemh nyei mienh wetv cuotv daaih dox guangc ga'ndiev ndau, zorqv norm zoh aengx dorh mingh maaiz mi'aqv. Ok, mbuo yietc nyungc dorh mv duqv mingh. Yie mbuox mbuo, hnangv nor Ziouv Yesu daaih gorngv, mbuo buatc wuov zouv nyei saah? Mbuo zuqc hiuv duqv taux oc. Ging-Sou aengx mbuox mbuo da'luoqc ginc, the treasure jaax nyei ga'naaiv. Matv^taai Sou 6 zaang 21 yiemc, meih siou jaax nyei ga'naaiv yiem haaix norm dorngx, meih nyei hnyouv haaix zanc yaac jangx jienv wuov aqv. Mbuo dengv taux Tin-Hungh nyei wuov bung, mbuo maaih nyei zinh nyaanh horpc zuqc nzie taux biauv-hlen mienh, nziaaux doic caux mienh qiemx nyei, maiv zeiz kungx siou jienv weic ganh longc hnangv. Ok, mbuo mienh muoz-doic aac, yie mbuox mbuo weic haaix diuc Ziouv Yesu gorngv dauh butv-zoih mienh ga'naaiv-hngongx? Yie mbuox mbuo, weic zuqc Ziouv Yesu gorngv joux waac weic zuqc wuov dauh butv-zoih mienh njapv haic, weic zuqc ninh haaix nyungc yaac gorngv ninh nyei hnangv. Zinh nyaanh yaac ninh nyei hnangv, biauv ninh nyei hnangv, cie ninh nyei hnangv, haaix nyungc benx nzengc ninh nyei. Mv maaih yietc nyungc gorngv, O, Tin-Hungh aac, naaiv maaih deix meih nyei buonc. Ninh nyei hnyouv leih Tin-Hungh go, ninh kungx buatc zinh buatc nyaanh hnangv, nyungc-nyungc kungx buatc ninh nyei hnangv, mv maaih nyungc benx Tin-Hungh nyei. Hnangv nor Ziouv Yesu daaih gorngv, Ga'naaiv-hngongx aac, ih muonz meih daic aqv. Haaix dauh longc meih nyei ga'naaiv? Butv-zoih naaic mv dorngc oc. Yie mbuox mbuo, mbuo duqv gong longx zoux naaic maiv dorngc. Mbuo jomc yaac maiv dorngc, butv-zoih butv-zieqv yaac maiv dorngc. Mbuo zuqc hiuv oc. Zueiz jienv naaiv mbuo maaih million, million dollars yaac mv dorngc. Tin-Hungh gorngv mv dorngc. Dorngc se weic zuqc ninh mv maaih hnyouv gorngv bun yietc deix Tin-Hungh, mv maaih hnyouv gorngv maaih deix benx Tin-Hungh nyei buonc. Hnangv nor naaiv Tin-Hungh daaih gorngv, nyungc-nyungc benx ninh nyei hnangv. Ih hnoi meih guei seix haaix dauh longc meih nyei? Yiem njiec se dorn-jueiv m'nqorngv mborqv tong nyei zorqv hnangv wuov, maaih hnyouv. Mbuo zorqv daaih hnamv gaax hnangv nor. Jienv nyei jauv ninh njaaux taux mbuo oc. Mbuo mangc taux Nqa'haav-Laai waac oc. Jienv nyei waac, yie gorngv taux setv mueiz waac. Hnamv nyei doic aac, dongh mienh siou jaaix nyei ga'naaiv weic ninh ganh longc, maiv gunv dongh maaih jaax-zinh mv baac maiv zeiz butv-zoih yiem Tin-Hungh, se hnangv ga'naaiv-hngongx, mauv, mueic jieqv, se hngongx haic. Se gorngv meih duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv, mv baac zuqc guangc meih nyei maengc ni, haaix nyungc haih tengx duqv mbuo? Se gorngv mbuo duqv nzengc lungh baamh gen nyei ga'naaiv, benx butv-zoih mienh, mv baac mbuo zuqc guei seix ziangh hoc oix zuqc mingh ngamv hmuangx nyei dorngx, maaih haaix nyungc jaax-zinh? Maiv maaih haaix nyungc jaax-zinh bun mbuo. Zinh nyaanh, muangx loh, zinh nyaanh Maiv haih zinh nyaanh maaiz maiv duqv maengc ndaauv dongh ninh daic nyei hnoi. Zinh nyaanh maaiz maiv duqv piatv liuz nyei qangx mueic jieqv weic ninh ganh. Zinh nyaanh maaiz maiv duqv lingh wuonh butv zoih yiem Tin-Hungh. Meih ganh ngaengc liuz ninh yiem meih nyei seix, seix haah? Mbuo nyei maengc gauh, mbuo nyei maengc caux ga'naaiv maiv zeiz mbuo ganh nyei, benx Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh bun mbuo ziux goux naaiv deix ga'naaiv, dongh mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc. Mbuo doix-dekc zien sic weic zuqc mbuo ganh oix gunv mbuo ganh nyei maengc caux mbuo nyei ga'naaiv. Naaiv se yiem naaiv baamh gen se gorngv mbuo oix gunv mbuo ganh ga'naaiv, nyungc-nyungc benx mbuo nyei, yaac gunv mbuo ganh nyei maengc nor, taux mbuo guei seix nyei ziangh hoc mbuo ndortv nzengc aqv. Mbuo yietc nyungc mv maaih yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mv baac mbuo ziangh seix nyei ziangh hoc, mbuo zorqv mbuo ziangh hoc daaih fu-sux Tin-Hungh, zorqv mbuo ziangh hoc daaih ceng Tin-Hungh, zorqv mbuo ziangh hoc daaih fu-sux Tin-Hungh, zorqv mbuo maaih nyei zinh nyaanh mbuo daaih fongc horc bun Tin-Hungh. Taux nqa'haav laai mbuo maaih siou jaax nyei ga'naaiv yiem Tin-Hungh wuov bung. Zeiz nyei fai? Zeiz gorngv aamen oc. Haaix dauh yaac a'hneiv nyei zoux kuv sic yiem Tin-Hungh wuov bung fai? Zeiz gorngv aamen. Mv dungx hnangv dauh ga'naaiv-hngongx oc. Ok. Jiex mingh mbuo maaih baby dedication. Ok. Maaih fongc horc gu'nguaaz. Daaih nyei fai? Oh, daaih nyei oc. Ok. Good. Gorngv taux fongc horc gu'nguaaz, laanh laanh mienh yiem naaiv seix zaangc mbuo dorng jienv jaa, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih fu'jueiv daaih, mbuo zuqc dorh daaih fongc horc bun Tin-Hungh. Mbuo mv dungx dorh mingh tim bun mienv, zeiz haah? Mbuo zuqc daaih fongc horc bun Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei fu'jueiv, mbuo dauh dauh naaiv mbuo nyei auv yaac Tin-Hungh nyei, bun mbuo duqv longc. Nqox yaac Tin-Hungh bun mbuo duqv longc. Fu'jueiv yaac Tin-Hungh bun mbuo daaih yiem naaiv seix zaangc bun mbuo a'hneiv njien-youh hnangv. Tin-Hungh gaav daaih bun mbuo hnangv, mv zeiz mbuo nyei oc. Jangx jienv. Haaix nyungc gorngv nyei, wuov dauh gorngv nyei nor mv zeiz oc. Nqa'haav laai mbuo zuqc kouv mi'aqv oc. Ok, ninh nyei mbuox heuc Carl Mack Stack. Naaiv haaix nyungc mbuox, janx-baeqc nyei mbuox. Ok. Hello, naaiv se Karen oc, gu'nguaaz maa. Karen, gu'nguaaz dorn fai? Gu'nguaaz dorn oc. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Laengz zingh haic. Karen, I want to ask a question. Do you want to dedicate Carl to God today? Are you willing to pray for your son to grow up to know the Lord? Yes. Yiem mbuo jiu-baang mbuo yietc zungv a'hneiv tengx jienv daux gaux weic mv dauh gu'nguaaz dorn nyei fai? Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc. Okay, just bow our head, we pray. Ziouv Tin-Hungh aac, dor ziqc Ziouv en yie daux gaux weic taux naaiv dauh Carl Mack Stack naaiv, ninh maa Karen caux jienv gu'nguaaz die, ninh mbuo dorh daaih fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ceix cong-mengh bun naaiv gu'nguaaz maa caux gu'nguaaz die, bun naaiv Karen ninh maaih cong-mengh maaih noic dorh naaiv dauh gu'nguaaz Carl hlo daaih hnamv Ziouv Tin-Hungh yaac muangx Ziouv nyei waac, bun ninh maiv zeiz maiv naanc hlo daaih haih hnamv ninh nyei domh mienh, hnamv ninh nyei ong-gux die maa. Laengz zingh Zaangc Diex oc. Tov Ziouv goux jienv dauh gu'nguaaz, bun ninh hlo siepv yiem Ziouv nza'hmien, bun ninh hlo daaih hnamv Ziouv. Yie laengz zingh Zaangc Diex. Yie hnangv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Amen. Amen. Okay, congratulations. Okay, a'hneiv haic oc. Congratulations. Okay, yie bun dauh baby nyei. So, fongc horc nyei certificate, okay? Ok, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie naaiv mingh mbuo gorngv taux daux gaux maaih deix zorc baengc oc. Maaih camv laanh nyei, yie naaiv fiev jienv.